Ruth, mor lyfu dy weld di. Sut wyt ti? O, dwi'n really mor hapus. Dwi'n wrth fy modd. A llongyfarchiadau ar bopeth, a diolch am y croeso fan hyn i dy stafell wisgo di. A fi'n gweld gymaint o bethau bach o Gymru fyd sy'n lyflu i weld. Yes, mae little ddraig coch o Gillian Elisa. O! Yeah, i ddweud pob look. Fe aeth Gillian i weld y sioe wythnos diwethaf. Yeah, a fi'n enjoyo. Oh, really enjoyo, yeah. Mae little nun da fi. O, neis. Achos dwi'n chwarae Mother Superior o'r sgwrs. A mae ffrind wedi wneud hyn gyda crochet. O, mae'n lyflu. Yeah, dwi ddim yn gallu crochet, ond... A fi hyd yn oed yn gweld bocs o Welsh cakes na. Box o Welsh cakes, ie. Yn fy rider, mae rhaid i fi cael Welsh cakes pob diwrnod. No, mae'n really lush. Lyf fod nhw'n edrych yn rili neis, ie. Ond sister ac llongyfarchiadau, mae'r sioe fod yn hollol ffantastig. Sio mae'n gyd yn mynd? O, wel, dwi'n really hapus, achos roedd ofn dy fi i bod rhywbeth ar y llwyfan. A lot o stage fear da fi. Yn y dechrau, o'n i'n neud lot o plays ar y llwyfan, yn y theatr. Ond pan, ar ôl lot o amser, o'n i'n really poeni am beth ydw i'n mynd i wneud os dwi'n anghofio fy lluniau? Llinellau. A fe ges i yr offer, y job offer, mis Hydref, dwi'n credu. O'n i'n meddwl, na, dwi ddim yn gallu wneud e. Dwi ddim yn gallu mynd ar y llwyfan yn y Theatr Dominion gyda 2,000 people, 2,000 o bobl. Na, no way, dim ffordd o gwbl. Ond ar ôl lot o sgwrsiau gyda y producer a pawb a fy ngwri, roedd David yn dweud, pam lai? You know, pryd wyt ti'n mynd i cael cyfle fel hyn? O'n i'n meddwl, okay. A roedd ffrind fawr fi oedd DH, yr actor. A ddwedodd e cyn gadael y byd. Ruthie, dive in, Ruthie. Ac o'n i'n cofio ei geiriau a just yn meddwl, right, okay, I'm going to go for it. Oh, mae'n amazing. Yeah. A sut wyt ti'n teimlo ar y noson gyntaf yn cerdded ar y llwyfan? Wel, o'n i yn Iwerddon, achos nes i cwpl o wythnos gyda'r touring production, achos mae Sister Act yn mynd ymlaen nawr yn Llundain, yn y Dominion Theatre, ond mae touring production yn mynd o gwmpas Iwerddon ac UK. So, i dechrau, o'n i'n gweithio gyda touring production ac yn gwneud dau wythnos yn Dublin. Theatr mawr, fel y Dominion, 2,000 o bobl yn yr audience. Oh, God. O'n i just yn wneud, I can't do it, dwi ddim yn gallu, dwi'n ffili wneud e. Ond ar ôl y noson gyntaf, o'n i'n okay. Ond ar ôl, pum noson, o'n i ar y llwyfan, a mae rhaid i fi canu 2 can. Ac gyda'r ail can, o'n i'n just yn canu away. A yn sydyn, o'n i'n anghofio y geiriau. Ond roedden ni'n canu y tune, ond yn canu geiriau complete gibberish, right? Fel, I'm losing the plot, it's all going wrong, I really don't know what to do. Yeah. Oh, just ofnadwy. O'n i'n shaking, cael heart attack. Ar ôl y song, o'n i'n yn y wings ar y llwyfan, just yn crio. Ac yn gwneud, what have I done? What have I done? Anyway, y diwrnod nesaf, roedd popeth yn ffain. Nawr, touch
wood, well, paper. Dwi'n okay, dwi'n credu. O, da iawn. Yeah. Brilliant. Nawr, ti sy'n chwarae'r Mother Superior, gweithio ni nawr siwr gymeriad yw hi. Mae Sheila Hancock wedi chwarae hi, Dame Maggie Smith. So, fel really Saesneg, gyda acen Saesneg a crachach. Yeah. Ond o'n i'n meddwl, wel, dwi moyn wneud rhywbeth wahanol. A felly, dwi'n gallu chwarae cymeriadau, characters, cymeriadau Gymraeg. Felly, o'n i'n meddwl, right, I'm going to make her Welsh. Ond, dwedodd fy mrawd I fi, wel, mae lot o pobl wedi symud I Philadelphia, achos mae Sister Act yn set yn Philadelphia. Mae lot o pobl o Gymru wedi symud I Philadelphia back in 1880s or something. A hefyd, roedd the powers that be yn mynd, yn meddwl am galw Philadelphia New Wales. Dim Philadelphia, ond New Wales. So mae cysylltiad, connection, fawr gyda Cymru. Felly, o'n i'n meddwl, right, okay, well, my Mother Superior yn mynd I bod Gymraes. A mae lot o little nods I Gymru. Mae moment yn y production ble dwi'n dweud, take the hint, love. Ond mae hi'n poshish Cymru, yeah? Really strict iawn. Ac y stori Sister Act yw, mae'r enw y Convent yn Philadelphia yw Our Lady of Perpetual Sorrow. A mae lot o problemau da yr eglwys ac ar y convent, achos mae roof yn leaking, mae windows wedi torri, lots of problemau. A mae angen da'r eglwys lot o arian, ond does dim arian I fix the problems. A un diwrnod, mae police officer Souther, yn dod i'r convent I dweud, please will you help this woman? She's a wayward woman, Dolores Van Cartier. She's a singer, mae boyfriend hi yn gangster, wedi lladd, killed? Yeah, wedi lladd rhywun. A mae rhaid iddi hi cuddio, cuddio yn y convent. Am y dipyn bach o arian. So my Mother Superior yn dweud, a wayward woman? No, I don't think so. We need the money, Oh, I suppose, if it must be, then it must be. A felly mae Dolores yn dod I aros ac yn cuddio yn y convent, ond mae hi'n dipyn bach o troublemaker. Mae hi'n mynd allan gyda dwy of the younger nuns I nightclub and causes lots of problemau. Ond so dwedodd, so mae Mother Superior yn dweud I Dolores, right, okay, I'm going to restrict your activities to a single task, ti'n gallu canu gyda'r cor. Ond mae cor y convent yn just ofnadwy. Right, really like, fy canu fel hyn. Ond mae Dolores, obviously played by the wonderful Beverly Knight in our production, mae hi'n helpu the sisters and teaches them I canu just beautifully. So that's dyna'r stori. And mae Mother Superior yn just ffeindio a byd newydd and really cymleth, complicated. Yeah, like she doesn't, dydy hi ddim yn hoffi newidiadau. Mae hi'n moyn popeth I aros, like it always has been, you know. So yeah, mae'n lot o fun. Ti mewn cwmni David, mae'r cast yn hollol ffantastig ma. Wel, mae Beverly Knight, wrth gwrs. Mae llais Beverly fel rhywbeth o byd arall. Wow. Mae'n just amazing. A pob nos,
pob nos ar y llwyfan, mae hi'n canu dwi'n aros yn y wings ac yn just clywed iddi hi, a mae hi'n just really, oh, wow. Ruth Jones, not so good. I mean, dwi'n gallu canu, well, I'm Welsh, aren't I? So Mae'n obviously... siŵr bod ti wedi canu lot yn y Royal Pavilion yn Porth Cawl pan o'n ti'n iau. Yes. Nes I lot o musicals gyda Rob Brighton, Yeah. Carousel, and Guys and Dolls, and My Fair Lady. A nawr ti'n canu yn y West End. I know, ond bit of a leap. I mean, mae Leslie Joseph. O, ydy hi mor ffynnu yn y cnawd y gywi ar y teli? Mae hi'n... Birds of a feather, yfe? Look, edrych, right? Mae Leslie wedi cwrdd gyda'r Pope, right? Ac yn siarad iddo fe am hanner awr. Putting the world to rights. Mae hi'n absolutely mor hyfryd. Mae ti'n abod i cyn? Na. Weles hi yn y pantomime yng Nghaerdydd, a hefyd roedd hi yn y touring production of Sister Act yng Nghaerdydd ar y Meledium. Mae Lema. Waw! Mae fe'n gallu canu. O, mae fe'n really gallu canu, yes. Mae'n lyflu. Mae cast a ffantastig. Clive Rowe. Ti'n cofio Clive yn Guys and Dolls? Sit down, you're rocking the boat. Oh, just fantastic. In a national. Lizzie B, oh my God. Llais hi and just... So, Alison, Carl, just really... dim ond just, you know, yn perfformio and just, you know, y pherfformiadau yn ffantastig, ond mae nhw pobl hyfryd. Yeah. A mae cwmni yn just really hyfryd. A ti'n gweithio fi jyst cyn i wneud y recordo'r sgwrs yma, bod lot o Gymru wedi bod yn dod i weld y sioe. Ie, mae lot o pobl wedi dod i weld y sioe o gogledd yng Nghymru, lot o people o'r de, just yn ffantastig. A mae dipyn bach o nesa yn y sioe. Just dipyn bach. Ond mae rhaid I chi dod i weld y sioe i weld y dipyn bach o nesa. Llongyfarchiad I fi, ti ar top y charts ar Netflix gyda Fat Freinds. Ni'n addicted yn ti ni, di bod yn gwylio yn y byd. Do, really brilliant. Ie, ond roedd Fat Freinds yn dechrau yn 2000, dwi'n credu. Ie, 2000. Ond fel stori, mor bethnasol, hyd heddi, dyna sy'n anhygoel, fe sy'n profi pan mae'r dda wedi cael ei sgwennu. Ie, mae slimming clubs yn poblogaidd, ie. Just, I mean, a lot of wynebau recognisable yn y sioe, like fel Alison Steadman, James Corden, Lisa Riley. I mean, lot o pobl yn y cast Fat Freinds. Yeah. So fe'n fanna nes ti gwrdd â James Corden am y tro cynta? Yeah, so pedwar a hugain mlynedd yn ôl. A drycha beth sydd wedi digwydd ers ni, anhygoel o fe. So diolch I Fat Freinds bod ni wedi cael Gavin and Stacey a popeth. Achos pan o'n i'n ffilmio Fat Freinds, o'n i'n siarad am a project which became Gavin and Stacey. Wow. Yeah. And o'n i'n eistedd yn y bar yn y gwesti ar ôl ffilmio ac yn siarad am, am y cymeriadau yn y sioe. Yn enw, It's My Day back then. Oh, ife? Yeah, dim Gavin and Stacey. Wow. Yeah. Just, oedd e'n mynd I bod just am y priodas. Dim ond y priodas I dechrau, and then we just sort of expanded it. Yeah. Wow, mae'n anhygoel. Ond, wel, llongyfarchiadau ar bopeth, ar y lwyfan y West End. Felly, am faint bydde di yn y sioe? Ar hyn o bryd, mae pobl sy'n gallu dod I weld fi a Clive Rowe a Beverly Knight tan Mehefin, yr 8fed Mehefin, ond mae sioe yn cario ymlaen ar ôl fel diwedd mis Awst. Yeah. Mae dy Gymraeg di hefyd, hollol ffantastig. Oh God, gobeithio. Mae ddrwg gen I os dwi wedi wneud lot o gamgymeriadau.
Dim byd, mae'n hollol ffantastig. Ond mor lyflu i weld ti a phob hwyl gyda gweddill y sioe. O, diolch yn fawr iawn. Dewch i weld e. Mae'n really hyfryd. Mae'n sioe really uplifting a hapus. A mae pawb yn just canu ar y diwedd ac yn dawnsio yn the aisles. Mae'n really lovely. Ac os ti'n gweud bod bach o nesaf yn y sioe, fydd pawb na. Ie, yn gwmws.